nisem Božiček, no. Sem pa Škratkova mama, jaz sem mama vseh škratkov tega sveta. Tako da, in sem tudi desna roka Božička in mene zanima, ali ste bili letos kaj pridni? Kaj pa starši? Kar pa pravici? Ja, saj se mi je zdelo. Kaj pa vi mislite o tem starši? No, tole si bom pa jaz kar zapisala. No, pa da začnemo, a ne? Danes je en zelo poseben dan in mi smo vam pripravili eno krasno, lepo zgodbo o zelo posebnem škratku. Ja, ta škratek je bil malo drugačen, ampak nič zato. Zato, ker vsak je po svoje drugačen, ampak s tem ni nič narobe, a ne? No, bom pa kar začela z našo pravljico. Za 9 gorami in 9 zaledenelimi jezeri leži majhna dežela, polna nasmejanih in prijaznih in igrivih škratkov. Nihče ne bi vedel, da so tam, če le ne bi bili tako zelo glasni. No, pa so še začeli, tišina, joj, čudno, da še nisem oglušela, a ne? Takole dretje od tehle škratov. Da nadaljujem. Skratka, že pred davnimi leti so škratje starešine sklenile, da je skozi ples vsaka stvar vsaj 1000-krat lažja, a ne? A ne, da je s plesom vse lažje. In od takrat velja, da škratje ves čas plešejo in pojejo. No, pa začnimo. Yeah. This is the key that makes us wind up. When the beat comes on, the girls all line up and the boys all look, but no, they can't touch. But the girls want to know why boys like us so much. So bring it on, I'm a dreamer. If you don't believe it, come and see me, I'll teach you. If you never try, you'll never be alive. You are gonna miss out on this ride. Dragi, ljubi škratki, a niso bili luštni, no? Joj, veste, tudi jaz sem včasih takole malo plesala, ampak sem že preveč zagrčena, ne? No, ja, kje pa so moji škratki? Škratki, otroci, pridite gor, no? Joj, kako ste bili luštni, ja, seveda. Zdaj pa da nadaljujem zgodbo. No,
V naši veseli škrati vasici se je pa rodil en zelo poseben škratek, a ne? On je bil res malo hecen. In ime mu je bilo ime Tim. Ni ravno znal, ni bil v škratih posebnosti, a ne? Ni znal zavijati daril, malo je bil štorast, vse mu je malo padalo iz rok, ampak ima pa največje škratovsko srce, kar sem jih jaz kdaj videla. Zdaj pa, dosti samo da jaz govorim o tem, vam ga bomo tudi predstavili, a ne? A ne? No, zdaj bomo pa vsi skupaj, a vidite, ka spi, a ne? Tako da ga bomo mogli vsi skupaj zbuditi in bomo rekli: zbudi se, škratek Tim! Zdaj pa, da vas slišam, 3, 4, zdaj. Odlično, no pa pojdimo, gremo. 3, 4, zdaj. Zbudi se, škratek Tim! 3, 4, zdaj. Zbudi se, škratek Tim! Ja, evo sem. Zbudi se, škratek Tim! Sem že zbojen. No, pa vidite, da je malo drugačen, a ne? Ker naslednja točka, ker gremo škratje hitro dol. Živo škratki. Pej Tim, no, hitro. Škratki mali smo, rdeča gata, velik nos, pridne roke vsemu kos. Škratki mali smo, škratki mali smo, je eden suh, drug debeluh, vsi pa manjši smo od muh. Škratki mali smo, škratki mali smo, harmoniko igramo in na bas, pojemo tiho in na ves glas. Škratki mali smo.
Kjepo kotalimo, trebuh velik masnežak, z ogljem gumbe naredimo, sukniš nosi naš junak. Mi delamo snežaka na kupu kepe 3, korenček, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Mi delamo snežaka na kupu kepe 3, korenček, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Tretjo kepo kotalimo, ta bo pa na mesto nog, čevljev tudi sploh ne rabi, saj ne hodi naokrog. Mi delamo snežaka na kupu kepe 3, korenček, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Mi delamo snežaka na kupu kepe 3, korenček, gumbi, metla, lonec, 6 snežak stoji. Škratki, moji prijatelji, kaj se gremo igrati? Johan Marjohan. Kaj je to? A ja, že vem. Ok, gremo. Rokica, rokica 3, 4. Johan, Marjohan. Dobro jutro, Pazi, mami dragi gre, pazi, moji mami gre. škratki. Stav se. Jaz sem vam pa pripravila obilen zajtrk, kajti danes je najpomembnejši izpit in sicer, kdo bo postal Božičkov pomočnik. Ja, jaz. Ja, seveda. No, bom pa kar razdelila. Evo, izvolite zate. Kako se reče? Ja, in zate. In zate. Joj. In še zate. Zdaj pa žlica. Ena zate, ena velika, pa ena ogromna žlička zate, pa še ena večja žlička zate in največja žlica je pa zate. Ja. Evo. Dober tek. Kar usete se, no. Ja. A sem dobro naredila? Ja, pa ta žlica je meni čist premejhna. Kako premejhna, no, kaj pa je? Lej, ti bom jaz Kako? pokazala, kako se je. Hip, hop, Hop. hip, hop. Hop. Gremo skupaj, otroci. Hip, hop, hip, Hip, hop. hop. Evo se gre, hip, Hip, hop, hop. hip, hop. No, se pa še sam Au. probi. Hip, Ja pa. hop, hip, hop, hop. hip, hop, Hop. hip, hop, hip, hop. A vidiš, da ne gre, no. I be like bang bang, shoot shoot in a zoot suit, nigga. Who you? We us and we too cool. No sweat if you go, let's be the swole, heavy legs and we kick it. Find me, we can never sing a sweet thing just go, cause I'm spitting. Gang gang, me my kick hit, it's my kick hit. Gang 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 hit. I just bought a new grill, shining like a new whip. Adam got a new drip, I'm a nappy-headed black little cool kid. Yeah, I stack that, make that, break that, take that. Got 100 ways I can flip that, get back. All up in the money just to get back, bitch, back up. No, you probably need a tic-tac, it's that. Bitch, you front on me, why you wanna act like this? Rolling on my wrist so she wanna have kids. Cuffs on my wrist so the cops don't trip. I'm too fly to fight, can't afford my price. This a white tee, I'm on the high, they on the low. You killing my vibe, get out my zone. Said I'm on the high, they on the low. You killing my vibe, get out my zone. Get out my zone. Time to wake up. Reality is
easily explained in words. I'm not trying to put you down. We must go on. Odlični ste, ja, super. Tipča, gremo. No, kakor ste že verjetno prej slišali, se danes moji škratki pripravljajo na še zelo poseben božični izpit. Tukaj bodo mogli lesti v dimnik, potem bodo morali zavijati darila in... Tim, Ne, že spet. Tim, se gre, samo malo se potrudi, no. No, dejno. Si smo celo leto vadili za to, a ne? No, in hotela sem povedati, da bomo danes naredili ta izpit in potem bo vsak škratek dobil posebno darilo in bo vsako leto pomagal Božičku razveseljevati male otroke in njihove starše, a ne? No, Tim, a si, no? Ne, še malo. No, daj ti bom jaz pomagala. Še lučka. Evo, takole. Jo. No, pa smo. Kar gremo naprej. Malo mi no. Tim, no, pa se bo šlo, še malo. Takole. Ihoj. Super, Tim.
k nam prispela, nam prinesla je dojenčka in je odletela. Naš dojenček joka, kaj bi naredili, kaj bi postorili, da bi ga umirili. Dajmo mu ropotulico. Šek, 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 dojenček šeka stoka. Šek, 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 bolj na glas se joka. Šek, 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 dojenček šeka stoka. Šek, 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 bolj na glas se joka. Štorklja je iz toplih krajev včeraj k nam prispela, nam prinesla je dojenčka in je odletela. Naš dojenček joka, kaj bi naredili, kaj bi postorili, da bi ga umirili. Mamice, bočko, ti lahko ploskajo zraven. Njam, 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 dojenček šeka stoka. Njam, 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 še bolj na glas se joka. Njam, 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 dojenček šeka stoka. Njam, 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 še bolj na glas se joka. Štorklja je iz toplih krajev včeraj k nam prispela, nam prinesla je dojenčka in je odletela. Naš dojenček joka, kaj bi naredili, kaj bi postorili, da bi ga umirili. Pa ga pestujmo. Sem in tja, dojenček več ne stoka. Sem in tja, nič več se ne joka. Sem in tja, dojenček več ne stoka. Sem in tja, prav nič več se ne joka. Zdaj pa ni več nič solzit. Roke, noge. No, pa gremo. En, dva, en, dva, en, dva, en, dva, en, dva, en, dva. To je pa tukaj pozabil darilo. No, tega bom pa kar zase vzela. Saj sem bila pridna. No, dragi moji otroci, jaz sem vam danes oprala sveže novo perilo. In to zaradi tega, da boste izgledali sveži in lepi za božičkov izpit. Tako da, najprej ena kiklica, izvoli, kako se reče? Ja, zelo lepo. Naslednje imam božičkove nogavičke. No, kar pridi. Ja, izvoli še enega. Naslednje imam modre nogavičke. Izvoli, dele kar obesi nad kaminček. Še jaz. Ja, še zate sem oprala majčko, evo, izvoli, od plesnega mesta. Ja, No, kar dajo gor. ja, dobro, no. A hočemo, da gora, ne? Ja, no, saj si slišal. Ja, pa to je meni čist premejhan. Nič ti ni premehno, daj ti bom Ja, pa pomagala. vidiš, Takole, Ne gre, no. kar glavo čez, Ne gre. tole. Ja, seveda gre. Pa še mami, no. Truda se daleč pride. Evo, kot na laž ti je prav. Pa gremo na izpita, ne moji škratki. Okej. Gremo, 3, 4 zdaj, za mano. Mami, jaz si zihar, da bo to v redu. I should grow up someday, 'cause I got bills to pay. I can't be waking up at someone else's place. I know I drink too much, can't pay my rent this month. I should be saving up, but I just got paid. I'm broke, but I'm ballin'. Don't know where we're going. We go in when we go out. I just got paid. I'm broke, but I'm ballin'. Don't know where we're going. We go in when we go out. I just got paid. I just got paid.
I hate to tell ya, you ain't a college freshman no more. Before you start your washing, rinsing, check this knowledge that I'm spitting. Take it from someone who's never had a sock go missing. I'm initially efficient, using hampers for sorting whites and darks and delicates. I find my method rewarding. While your way is sufficient, it's leading more towards deficient. My proficiency with stains is from consistent persistence. It's my mission to be giving you a lesson. Cleaning the filter ain't a chore, it's my obsession. Leaning closely as I air out my confession. I can restring a hoodie like I boss in 3 seconds. Too dirty to clean my act up. If you ain't dirty, you ain't here to party. Ladies, move. Gentlemen, move. Somebody ring the alarm. A fire on the roof. Ring the alarm. And I'm throwing elbows. Ring the alarm. And I'm throwing elbows. Ring the alarm. And I'm throwing elbows. Ring the alarm. And I'm throwing. Oh, I'm overdue. Give me some room. I'm coming through. Paid my dues. In the mood. Me and my girls gonna shake the room. DJ spinning. Show your head. Let's get dirty. That's my jam. I need that to get me off. Sweating till my clothes come off. Washing machines live longer with cargo. Gremo, Tim, kje pa si? Pohiti. Joj, se pravičujem, no. Zdaj se pa začenja prvi del našega, samo da odprem, škratovskega izpita. Joj. Prva naloga je lestiva dimnik. Se ne mislite, da to še zmeri Božiček dela svojim trebuščkom, kaj ne? No, pa se kar postavimo v vrsto. 3, 4, zdaj, aha. Joj, Evo, sem vam prav pripravila dimnik. Evo še. Jaz sem toliko živčan. Še lučke. Zdaj pa, otroci, zdaj mi boste pa pomagali, ko bom rekla 3, 4, zdaj, rečete notar, da bo šla prva škratkinja probala iti v dimnika. Smo zmenjeni? Ok, gremo. 3, 4, zdaj, notar! Aj bo uspelo, gremo navijati, dejmo! Bravo, uspela je prva naloga in gremo naslednji škratek. 3, 4 in zdaj, notar! Dejmo, škratek, dejmo, uspelo mu je, bravo. In zdaj imamo še 2 in gremo. 3 in 4 in... Ali mu bo uspelo? Uspelo mu je! Bravo! In zdaj še naš zadnji škratek, Tim. A mislite, da mu bo uspelo? Ne! Mami, mene fulula tišči. Dobro, no, malo počakaj še. Jaz pa mislim, da mu bo. Zakaj pa mu ne bi uspelo? Ne. Nič ni prevelik, boste že videla, ne? Gremo. 3 in 4 in zdaj. Ja. No? Ja. Pa ne z eno nogo, no. Ja, pa če... Saj sva se učila. Ja, pa tako ne grem noče, pa... Kar gremo, Tim. Ja, še malo, Tim. Ne, zagozdil sem se notar. Joj. Mami, pomagi. Hitro gremo mu pomagati. Mami. Škrat je. Pa kje ste škrat je, no. Kaj je? It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, shawty, with you,
be chillin' with my folks, I know. But I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming at night. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know. But I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you. Under the mistletoe. Joj. Daj no, 3. Gremo, hitro. Joj, maslo sem našla. Kje si in bila, no? Hitro. Takole, tlele podmažemo malo. Pa tlele, joj, kako se je zakostil. Joj, čakajte, zdaj pa vi vlečete iz ozadij, jaz bom pa iz odspredi. 3, gremo skupaj vsi. 3, 4. Pa se ti rekel, da je prevelik bacon za mene, no. No, mogoče si za to nalogo res prevelik, ampak se je še mnogo drugih, a ne otroci. No, pejte dol. Joj, jaz sem čist prestara za take lehice. To the max, say yeah. If you're making money for the fam, say yeah. If you hold it down for the gang, say yeah. If you're feeling fresh as a mother, say yeah. If you're living life to the max, say yeah. If you're making money for the fam, say yeah. Hold it down for the gang, say yeah. If you feeling fresh as a mother, say yeah. Peace up, A-Town down. Decided to cheat. Conversation got heavy. She had me feeling like she's ready to blow. Watch out! She's saying, "Come get me, come get me." So I got up and followed her to the floor. She said, "Baby, let's go."
to je kar nekaj, jaz sem čist prevelik za vse, jaz sem čist neuporaben tukaj. Ja, čist prevelike roke imam, da sploh zavijam kakšno darilo, pa čist prevelik sem, da se sploh v tisti dimnik spravam. Pa še prej, ko smo plesali, sem Kikija pohodil, pa Petro, pa Marušo, pa Nito, vse sem pohodil, to je brez zveze, jaz grem od tukaj. Ja, jaz grem, gitek me ne rabijo, ker sem čist prevelik in to je brez zveze. Ja, noben me sploh ne bo pogrešal tukaj. Tim, kaj pa Sem še ta delaš? daril vzel v sabo. Tim! Bom vsaj en darilo imel v sabo, ja. Kaj se pa ti greš? Gremo tukaj. Tim! Ja, prevelik sem in nimam tle kaj iskat, ker me noben škrat ne mara, ker sem prevelik. Pa Tim! Kaj je? Se veš, da sem te zmeraj učila, da ni važno, kako si velik ali pa kako zgledaš, ampak da je važno, kakšno je tvoje srce, a ne otroci. No, vidiš, Ja, zapomni si to škrat, Tim, okej. premisli. Ja. Mama ima res prav. Jutri je nov dan in bo vse boljš. Okej. Baby, when it comes to love, it should be mutual. I know you think that you're on fire, but you're kinda cold. And I need a little more than just the usual. But you should know. What you gonna do? You should know. When you think you've done enough, can you love me harder? 'Cause you know I need that. Put in work and don't give up. Can you love me harder? 'Cause you know I need that. Take it to the back. Maybe take the time to get the floor right. Maybe you can get it for the whole night. I believe in you, know that you're the truth. Here's a little insight. Baby, when it comes to love, it should be mutual. I know you think that you're on fire, but you're kinda cold. Oh, I need a little more than just the usual. You should know. You should know. When you think you've done enough, can you love me harder? 'Cause you know I need that. Put in work and don't give up. Can you love me harder? 'Cause you know I need that. Boy, if you can go a little longer, we can make this love a little stronger. Ain't no other man can give me what you can. Remember what I told you. Boy, you got me on the edge and now I'm getting close. You should know. You should know. When you think you've done enough, can you love me harder? 'Cause you know I need that. Yeah, put in work and don't give up. Can you love me harder? 'Cause you know I need that. Yeah, can you love me harder, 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 harder? Can you love me harder, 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 harder? Can you love me harder, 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 harder? Can you love me harder, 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 harder? Škratki moji, ni časa, za božička se moramo urediti, joj. Dajte, zdajle čez minuto moramo iti, božičaš nas že čaka, a smo vsi urejeni. Hitro zobke. Jaz sem pripravljena. En velik nasmešek, ja, takole, čik, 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 čik. Da vidim nasmešek, a ima lepe bele zobke? Ma, odlično. Ti, zobe,
No, daj večji nasmešek, no, daj gremo. Takole noter, ti si pa velik lizik pojedel letos. Evo, nasmešek. Ja, a še enkrat. No, pa še enkrat, klej v zadnji. Evo, zdaj pa je. No, ti si pa naslednja. Wow, kako lepi zobje. Ampak klej pa vidim malo špinače. Evo, lepa, lepa. Zdaj pa še, ojoj, te veliki zobje. No, pa bomo takole šli. Pa še tamle No, a pa lepe zobke? Odlično. No, zdaj pa da še pogledamo. Aha, tele, sem ti rekla, da si popul tele nosne kocine. Evo, smo, da vidim tvoja ušesa. Aha, so, dost visoka. V redu, zdaj pa do tebe. Marička, pomagi. Evo, še dobro, da sem prinesla deodorant. Hiter, roka gor, gremo, druga roka, gremo. Aha, takole malo. Evo, pa še tebe. Dobro, zdaj pa, gremo pa malo. Ne. Malo klene. Babi, no. Pa še. Evo, a so lepi. No, pa gremo. 3, 4, zdaj. Hip, hop, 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 hip, hop. Circles start but have no end. I chase my tail to who knows where, I don't know. 'Cause I got my hands out in the dark, trying to talk to God, wondering if she forgot I'm here. All I feel is scared, questions everywhere, everybody wants an answer. Who knows what is wrong or right? Wish I could see it all clearer. And I don't even recognize who's staring back in the mirror. 'Cause I'm still holding on to my mistakes. Walls are closing in, I have no space. Finding that I'm stuck in my old ways, while everything's changing. While everything's changing, while everything's changing, while everything's changing, while everything's changing. Slim right, real tight, got a nigga craving. All night, that's right, ballin' on a date. Off-white, fit nice, Balenciaga wavy. Pass that real stank, got the nigga great. Slim right, real tight, got a nigga craving. All night, that's right, ballin' on a date. Off-white, fit nice, Balenciaga wavy. Pass that real stank, got the nigga great. Okay, I look good, fuck good, got little baby craving. Said I'm pulling up, start showering and shaving. Kiss her clit, flick my tongue, got her legs shaking. I ain't hit since last month, gotta keep her waiting. Gremo. No, ker ste vsi opravili z odliko božični izpit za božičnega pomočnika, ima božiček za vas darila. Yes! Tako da zdaj, ko bom vsakemu dala ruzak, mu zaploskamo in rečemo bravo, bravo, škratek. A smo se razumeli? No, pa bomo probali. 3, 4, zdaj. Odlično, odlični ste, joj, to bom jaz vse božičko povedala. No pa gremo. Prva škratkinja, drugi škratek,
Wow. Pa, to ni fair, mami, no. A je pa, mislim, se je še drugo leto, a ne, otroci se ne smejo obupati, a ne? Zato, ker če ti v prvo ne uspeš, ne pomeni, da ti ne more v drugič, a ne? A se strinjamo? Ja, no, saj se mi je zdelo. Zdaj pa hitro, Božiček vas čaka, gremo. Don't even gotta try. I like shot a nigga better over time. They just say I'm not the baddest trick you like. It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice, baby. It ain't my fault that I'm out here making news. I'm the put it in the proof. Gotta blame it on my juice. Yeah. Take your shower. If I'm shining, everybody gonna shine. I was born like this, don't even gotta try. I like shot a nigga better over time. Heard you say I'm not the baddest trick you like. It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice, baby. It ain't my fault that I'm out here making news. I'm the put it in the proof. Gotta blame it on my juice. Yeah. Blame it on my juice. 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 Vsak od nas je že padal, mislil je, da ne gre več naprej. Dvigneš glavo in znova vrneš se močnejši kot prej. Vsak od nas se iskal je, ko v sebi našel ni dovolj. A vse, kar šteje, je to, da v sebi najdeš pot. Znova zdi se ti, da težko je, takrat se spomni, nisi sam. Ustavi se vsaj za trenutek, vzemi občutek, ki ga imam. Vdihni svoj zrak za vedno, vzemi vse, kar je lepo. Živi lep dan za vedno, sam naslikaj si nebo. Sanje bodo tu za vedno, sami zaživiš lahko. V sebi najdeš vse, kar ti dano je bilo za vedno. Za vedno. Zdvignjeno glavo stopam, nov izziv v oči mu strmim. Ko se zdi, da ne zmorem, v sebi najdem pot.
videti, da težko je. Takrat se spomni, nisi sam. Ustavi se vsaj za trenutek, vzemi občutek, ki ga imam. Dihni svež zrak za vedno, vzemi vse, kar je lepo. Živi lep dan za vedno, sad naslikaj si nebo. Sanje bodo tu za vedno, le sami zaživiš lahko. V sebi najdeš vse, kar ti dano je bilo za vedno. Za vedno. Za vedno. Baby, life je moj, naj utriba v ritmu, kot je tvoj. Nama ta je sreča dan, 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 dan. In nihče mi ne vzame je, zame je. Baby, life je moj, life je moj. Ponedeljek zaspan, ta torek mi ne diši, ne diši. Sreda nov dan, v glavi nov plan. Če je četrtek je kriv, je petek izziv. Life je moj, baby, life je moj. Naj utriba v ritmu, kot je tvoj. Nama ta je sreča dan, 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 dan. In nihče mi ne vzame je, zame je. Baby, life je moj, life je moj. Baby, life je moj. Naj utriba v ritmu, kot je tvoj. Nama ta je sreča dan, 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 dan. In nihče mi ne vzame je, zame je. Bravo, bravo, moji škratki, bravo, bravo, super ste bili. Le dobro pomagajte Božičku, uživajte. Ne, si so bili grozni, nič ne znajo. Super ste, ljubčki, ja, še tako naprej. Ne, kje, oni nimajo pojma, no, kaj je s tabo. Ti si, ja, ljubčki moji, super ste, prid, zamudila in bova tam, Božičak mora iti. Hey. learn to swim, then you'll sink and then you'll drown. I guess it's a lesson learned. If you play with fire, maybe you will burn. I guess it's a lesson learned. If you play with fire, you'll probably burn.
my fault if I choose to ignore the things that you've told me once or twice before. Maybe I probably not understand the things that I don't want as a man. I guess it's a lesson learned. If you play with fire, maybe you will burn. I guess it's a lesson learned. If you play with fire, you'll probably burn. Won't you teach it to me? Won't you teach it to me? Darila je treba dati pod smrekco. Joj, kako ste bili letos vsi pridilajte, koliko veliko darili imam. Ježeš. Ja, škratki, ja mi boste kaj pomagali. Evo. Joj, še en. Tale je bil za poredanega Jana. Aj prav. Kar okoli smrekce. Gremo. Zdaj si bomo pa podajali darila in skupaj peli pesmico, ki jo vsi poznamo, aj prav? A smo skupaj vsi? No, pa bomo začeli. Cin, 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 cin. A bomo še enkrat začela, ne? Pripravljen? Cin, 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 zvončki pojejo. Lep je ta božični čas, ki zimo hej! Cin, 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 zvončki pojejo. Lep je ta božični čas, ki zimo prinaša nam. Last Christmas, I gave you my heart. Yes, I did. But the very next day, you gave it away. Yeah. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Yeah, we got a sound, make the world go round. Yo, it's 9-8, still coming through with the get down. But this time it's Christmas, cold outside. Everybody looking good, even bombs looking fly. And it's on like that. Yo, it's time to represent. Trying to stay alive, spread the love to your friends. We're still shining, keeping it nice this year. Yo, I'm trying to pay my dues, prepare for next year. I gave you real love and you took it for granted. Coming through the world and you couldn't even handle it. Sweets and the roses were yours, no doubt. But you played me wrong, now you gotta ride out. You know I shed some tears last time because of you. Now my mind is free and the love is brand new. No more game show, it's time to move on. No more sleepless nights and the same old sad song. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Check it out. Vse je pripravljeno. Ja, kaj pa to darilo tam dela? Hitro pod smrekco, hitro, hitro, hitro. Joj, le glejte, da ne bom tega božičku povedala. No, kaj ni prečudovita smreka in darila spodaj, joj. Samo še ena stvar manjka, ne? In to? Ja, točno tako. Zdaj moramo pa samo še gor dati, ne? No, kar izvoli, kar daj.
Kako lepe lučke. No, a si... Aha, no, dej poskusi, dej. Tole pa že malo... Aha, kar na prste, takole. Vidim, da sem tu tebe malo preveč nahranila. Ok, naslednji, kar... Dej. No, kaj pa če iz tukaj poskusiš, lej, takole. Ne gre, čakaj, se bom jaz ne, imam idejo, hitro. Splezaj na moj hrbet, 3, 4. Daj, pejte dol z mene. Pejte dol. Ja, kaj bomo pa zdaj naredili? Kako bomo pa dali božično zvezdo gor na smreko? Kdo? A ste rekli dim? A ja, ne dim! Bravo, Škrat Tim! Gremo ga skupaj poklicati. 3, 4, zdaj. Škrat Tim! Še enkrat. 3, 4, zdaj. Jo, še enkrat. 3, 4, zdaj. Pa kaj je? Škrat Tim, samo ti nam lahko pomagaš. Zaradi tega, ker si tako visok, si edini, ki daš lahko božično zvezdo na božično smreko. To sploh ni res, jaz nič ne znam. Škratek Tim, to pa ni res, a nisi slišal v celo dvorano otrok, ki te kličejo. Dajmo ga še enkrat, da mu pokažemo, kako ga imamo radi, a ne? Ok. Škrat Tim, mi verjamemo vate, lepo idi tja. Gremo, vsi skupaj, Tim. Dejmo, bravo! Uspela ti je, Škrat Tim, skoraj, ampak ti pa je, a ne? Ja. Tako da, zdaj boš za vedno ostal Božičkov pomočnik, zaradi tega, ker, kaj smo že prej rekli, ni važno, kakšen si, ampak kako veliko imaš srce, bravo! Zdaj pa vsi objavimo Tima! Jej, škratki moji, hvala mami. Se pa hitro dol, jaz se ne maram objemati. Nad mano sonce riše moj korak, delim ljubezen, diham jo ko zrak. Če tudi padem, da je vse okej, življenja ritem vodi me naprej. Ker sreča je v malih je stvari in prav nič me ne stane, len tvoj nasmeh. Sreča je v meni, v tebi vsi, tu okoli mene, v dobrih je ljudi. Objameš me nazaj, ker tole tukaj šteje, tukaj zdaj. Poljubim te, poljubiš me še bolj, ko je ljubezen nikdar ni dovolj. Ker sreča je v malih je stvari, skriva se v tebi, v tvojih je očih. Sreča je v meni, v tebi vsi, v tvojih je dlanih.
Če tvoje strok imate rad, če začete ti doma, čakate na vratih Energa. Ja. Kako srce razbija, kot težka industrija, kako zelo mi prija, je misel nate vroča. Kako srce razbija, kot težka industrija, kako zelo mi prija, je misel nate vroča. Kako srce razbija, ko te pogreša noro, kako zelo mi prija, na licu tvoja dišna dlan. No, Tim, ker si nam rešil naš Božič, sem govorila z Božičkom. Ja, in? In mi je rekel, Kaj? da si uradno član njegove ekipe božične. En velik aplavz za Tima, lepo prosim. Zdaj se moram pa še zahvaliti plesnem mestu, ki je tako lepo izuril naše škratke, da so tako lepo vzgojeni, da tako lepo plešejo, da so tako pridni. Zato bi vas zdaj vse prosila, da pridete gor in nam zaplešete. Prosim, vstanite in ploskajte, dragi starši, dragi otroci, vile, gostje, škrati. Se obrne ta svet mimo mene, idi.
hvala lepa. Joj. 1, 2. Takole smo našo pravljico pripeljali do konca. Jaz upam, da ste uživali, namreč mi smo. Želimo vam lepe praznike in srečno novo leto, veliko plešte, zabavajte se in ostanite zveste z nami tudi še prihodnje leto. hvala lepa in srečno. Čao!